Хакас тілінҷе республика олимпиадазында пӱӱл пілізін 40 ӱгренҷі сыныхтаан. Чарымы тоғыс класстағы оолах-хызыҷахтар. Оларның саны чылнаң сай ӧзіп одырча. Ағаа хоза пӱӱл тоғыс класстағы ӱгренҷілер пастағызын на тілні чахсы паза уйан пілчеткен пӧліктерге чарылғаннар. Ікінҷі номинацияда Ағбандағы 22-ҷі школаның ӱгренҷілері сыйыхтығ ікі орынны холға киріп алдылар. Олар город синінде чиңісчілер санында адалҷаңнар, че тиксі Хакасиядағы олғаннар аразында пастағызына мындағ пӧзік чидіге читтілер. Анзы школа адын кӧдірібісті паза ӱгретчі тоғызына уғаа турыстығ паалағ пирді. Пӱӱл пастағызын на пістің анда оң полған пос тиң палаларнаң хада аралазарға. Анаң ары, мин сағынчам, пу Топановская школаның, Чарков аалдаң килген олғаннар, пістің тиң олғанҷахтар пілістерін. Анаң ары оларның синінде хайди піс тоғын парчатханын кӧрерге уғаа позымға даа хынығ полған. Хайди минің палаларым, хайди ӱгрет парчам, хайди орта парчабыс, саба парчабыс. Анаң ары ӧрінчем, палаларымның ӱчӱн ӧрінчем. Ағбандағы 22-ҷі школада хакас тілі 25 чыл мының алнында апарылып пастаан. Мында ӧнетін хакас класстары тӧстелчелер. Хакас тілі паза литература уроктарына неделяда тиксі 2 час артынаң пирілче. Школада алған пілісті тыыдарға ӱгренҷілерге ибде іҷе-пабалары полысча. Анзы Михаил Тюкпиековха пӱӱлгі олимпиадада чахсы хабасхан. Ол тоғыс класстағылар аразында ӱзінҷі орынға турысхан. Город араластырғам. Ну, орын араластырғам. А вот республиканскийде пастағы хатап килгем. Ну, мағат что опыт полған. Ну, сиренгем, арығ полған. Ну, ибде тоже чоохтазабыс. Ӱгретчі, иҷем кічігдең ала ӱгреткен мині. 22-ҷі школаның тоғыс класстағы паза пір ӱгренҷізі Андрей Томачаковха хакас тілінҷе олимпиадада чиңіс тударға пір ле балл читпин халған. Ол ікінҷі орында пол парған. Республикадағы «Чылтызахтар» марығда диктант пасхан ӱчӱн ағаа пу ох орын киліскен. Каждый чыл араласчам. Сидік полбинчам, мағат пілчем тілді. Полысчам минің чуртазымда. Прай чирде мағаа позымның тілінең чоохтанарға, сарыннар сарнирға анда. Кізілерге ниме-де чоохтирға пос тілінең, оларға хынығ полча. Ағбандағы школалар ӱгренҷілері хакас тілін ӱгренерге кӱстенчелер. Анзын пӱӱлгі олимпиада чахсы киречілеп пирді. Мынаңар анаң ох артых чидіглерге ізеніс пар.